Felly, Heiddwen, llongyfarchiadau mawr yr ennill y Fedal Ddrama. Ti wedi trio sawl gwaith, felly mae'n amlwg yn uchelgais I ti? Mae na, dy fel donci I fe. Oeddi na, falle bod i'n uchelgais. Mi'n lico caberniadaeth, mi'n lico gwbl ble I arni, a jyst rhywbeth pan fi wrthi neu lot o bethau bach eraill. So na, fe ddys I ben a'i lenni, a mae'n roedd I biwn wedyn y fe gystadlu, a wedyn na, wrth lwc oedd y beirniad yn gweld yn cytuno de. So na, mae wedi bod yn brofiad eitha cyffroes brawn ma, lot o bethau ben I gili, a trio cadw ngheg ar gau o fe, sydd ddim yn rhwydd iawn, ond na, mae wedi bod yn ddyrnod bendigedig o'r melled. Mae'n drama hefyd sy'n mynd I bynciau digon tywyll. Ydy, na fi'n credu bod fi'n fenyw sy'n sgwennu bethau tywyll. Yeah. Na, mae'n rhywbeth o'n i'n teimlo o'n I moyn gweud. Mae wedi bod yn rhyw ffordd o fonolog ar hyd rhyw 2-3 mlynedd ddol, a wedyn mynd ati I ailwampodd I a mestyn rhywfaint ohoni a cyflwyno rhyw 4 cymeriad gwrwedd iddi. Na, stori yw I wrth reswm am ddyn sy'n dod yn ôl o'r ryfel sydd ddim wedi cael yr driniaeth sydd I serno fe, a mae pethau yn mynd o hwyth, a jyst, chymod, y profiad hynny den y fe. Lle I raddau, clywed am hanes rhai bechgyn oedd ani'n rysgol, pan o'n i'n dysgu bod yn Llambed yn dyfe, yn dyn ôl, chymod, ddim yn cael y cymorth oedd angen arno fe, chymod, y pethau ma, bethau mawr maen nhw'n effeithio ar deuluodd, a dyw e ddim o reidrwydd yn cael y gydnabyddiaeth na'r amser sydd yn heiddiannol i'r milwyr ma sydd yn rhoid, yn dyfe. A y beirniad yn sôn hefyd am y defnydd o fratiaeth ac o Saesneg, yn dweud bod e'n briodol, felly oedd e'n rhan pwrpasol o'r darn? Odi, fi'n credu wrth ysgrifennu unrhyw beth fi'n trial bod yn eitha naturiol, achos os ywch chi ysgrifennu rhy barchus, chi ddim yn cyfleu'r personeg I chi. So na, gryndo fi'n credu fe, dwi gles di'n geg a gryndo ar llais gobeithio falle bod chi'n uniaethu neu bod gynulleidfa'n gallu uniaethu gyda'r profiadau, gyda'r person yn y fe, achos os rhywch chi rhywbeth sydd ddim yn naturiol ar lwyfan, mae pobl yn mynd I weld rwyddo fe. So dyna oedd y nod, gyda'i lwyddodd yn beth arall. Ti'n fam I 3 blant. Ydw. Beneth adran ac yn byw ar ffarm hefyd. Ydyn. Ac wedi cyhoeddi nofel, felly ti'n bennu brysur o bladwy. Ac ar y fysi, fi'n lwcus iawn. Mae gyda fi fam yng nghyfraith a mam a dad, a mae dad yng nghyfraith, maen nhw gyd yn gefnogol iawn, mae'r gŵr. Na, mae rhywbeth fi'n joio wneud, so mae'n yma wneud fe. Mae lot o fenwod yn rhedeg marathons o'r bethau fel ni. Na, fi'n mwy hapus mas yn shed yn wneud rhywbethau neu yn parlwr yn chyma'n pwtsian.